How many of una know this guy? This guy called Flower Boy. This guy, you guys are seeing his picture on this background. I wan expose this guy. Wetin this guy do to me and so many other people wey be like say dem don contact me. E report don reach my table today. Before I go tell una wetin this guy do to me and so many other people wey don contact me, make I first tell people wey be like say dem no know this guy well. Make I first explain give them. This guy you guys are seeing his picture on this background, e real name wey me take know am na Flower Boy. And if you dey watch videos on social media well well, I believe you don come across one of his video, or if you dey watch Untouchable Comedy, Untouchable Comedy, I believe say you go don see both of them dey shoot content. This guy you guys are seeing in this video na one person wey be like say I don see am for some of e videos wey be like say e dey post for a platform, dey enter street, dey dash people money, dey help people. So I come say no, I must bring this update come here because dem don complain for me tire. People don complain for me tire about this guy called Flower Boy. Say this guy na nice person. Say this guy dey help a lot of people. Some people wey be like say dem dey pass through a lot, e go even carry money give them. E go put smile for their face. Now I carry my keke say, okay, make me myself go search for wetin dey go on. Now I come come across this update. If you look at the background here, if you look at the background here, this one na the update, the report wey dem report for me say this our content creator called Flower Boy just newly build this house. Just newly build this house wey be like say una dey see for this background here, give him mother. So make una still join me, still congratulate this guy, and make una still join me, still congratulate him mother, because na this kind of news we wan dey hear this year 2024, and I pray everyone that will join me to congratulate him and everyone that will join me to wish him well. This year 2024, you will become the next landlord, the next landlady. If you believe, type amen at the comment section of this video, and please make sure you like this video so that Facebook, YouTube, and other social media platforms can also promote this video. And please share the video so that more lovers of entertainment, more people can still come across this good news, because this one na the kind of news we want to celebrate this year. Congratulations, Flower Boy. More key and more house to celebrate and more success.